Ogni matina ce avessem' 'a scetà cu 'o buon umore, pecché Dio ce ha regalato n'atu juorno, ma po' ce stanno 'e solite prubleme d' 'a vita. Accussì già doppo 'o cafè 'a rota accummencia a girà. Pe te ca stai dint' 'a casa è 'a solita jurnata, 'e servizie, 'a spesa, 'a cucina, 'e figlie, 'o marito. Cinche minute assettata è tutto chello ca te riesce a guaragnà. Ma tu si' mamma, si' mugliera, si' femmena, tu si' l'angelo d' 'a casa e qualsiasi sacrificio nun te pesa. Accussì, cu nu surriso, dai 'o buongiorno a tutte quante e poche 'e lloro s'arricordano 'e te, ma a te nun te ne 'mporta e affrunte chest'ata jurnata 'nchiurenno fatica, lacreme e guaje fora 'a porta d' 'a casa toja.